Chcę Państwu przedstawić kolejną piękną propozycję. Jest to Volvo XC60 w pakiecie R-Design. Oczywiście auto z polskiego salonu. Mamy silnik D4 i napędy AWD. Jednostka 200-konna. Pięknie wyposażona. Nagłośnienie Harmana, skrzyniobiegowy automat, drive mode, fotele, komforty, dodatkowo komplet opon zimowych. Autko jest z roku 19, do tej pory przejechało 160 000, serwisowane było w Volvo Goleniów Autoscan. Będziemy go sprzedawać, wystawiać. Cena 125 000. Zapraszam serdecznie.